Комиын 62 сюрс волонтёр. На лыдын и томъяс, и эзысь арлыдаяс. Быд во воссьӧны выль корпус да туйвизьяс. Шуам, миян республикаын медводдзаысь босьтчисны зільны культура волонтёръяс. В регионе организована работа по различным направлениям добровольчества. Регионын котыртӧма уна туйвизьын удж. Медся нималанаыс лоӧмторъяскӧд йитчӧм да патриотическӧй. Тайӧ «Победа» волонтёръяс, «Том гвардия», ОНФ-лӧн том йӧз, медицинаын волонтёралӧм, йӧзӧс корсьӧм, уна. 2017-ӧд восянь уджалӧ «Лиза Алерт» добровольческӧй отряд. Талун сэні 220 волонтёр. Сизим воӧн вӧлі примитӧма йӧзӧс корсьӧм могысь 1200 корӧм, 800 мортӧс аддзисны ловйӧн. 67-ӧс корсьӧны на, 171 морт погибнитісны. Котыртысьяс зіля уджалӧны МВД да МЧС-кӧд, мукӧд мездысьяскӧд. Наш отряд — это структурированный, упорядоченный механизм. Миян отряд — тайӧ торъя механизм, туйвизьыс уна, быд заявка ми могмӧдам. Миян эмӧсь координаторъяс, йитчысьяс, картаяс лыддьысьяс, регистраторъяс, беспилотнӧй авиация да мукӧд. Волонтёръяслӧн ӧтмунӧм дорӧ пыр ёнджыка йитчӧны и челядь. «Движение первых»-лӧн медся нималана туйвизь — «Благотвори». 367 юкӧн пиысь 227-ыс бӧрйисны аслыныс торъя туйвизьяс. Хочу отметить, что полноправными участниками этих проектов могут стать не только дети. Кӧсъя пасйыны, уджтасӧ пырны вермасны оз сӧмын челядь, но и верстьӧяс. Колӧ зільны ӧтув. «Благотвори» уджтас таво пыртам олӧмӧ. Тайӧ выль система, мый отсалӧ мӧд ног видзӧдлыны добровольчество вылӧ. Воӧмаяс пырӧдчӧны гажъясӧ, тренингъясӧ, дасьтӧны уджтасъяс. Оз нин ӧти во Комиын пырӧдчыны ставроссияса «Регион добрых дел» конкурсӧ. 2003-ӧд воын республика босьтіс 9 миллион шайт субсидия резервнӧй шӧринъяс эмбуралӧм вылӧ, нӧшта ӧкмыс социальнӧй уджтас олӧмӧ пӧртӧм вылӧ. 2024-ӧд воын Коми бара лоис вермысьӧн и 25-ӧд воын босьтас 7 миллион 900 сюрс шайт вылӧ федеральнӧй субсидия.